Halo anonim. Di video kali ini kita akan bermain game jadi saya ngeliatin guys. Oh ya kalian mau tahu guys, misalnya aku nggak tahan pigi kan sebutan dari si jangan lupa subscribe, youtuber like guys, kalian cuma nonton. Ini adalah spawner villager biasa ngelag guys. Dan kalau mau tahu ini rumah siapa guys, rumah aku tuh yang ini guys. Iya Allah ya Rabbi, astagfirullah. Mana keluar? Guys, mungkin PC saya bakal meledak guys. Kita hitung tolong, kita terjebak di dunia Minecraft yang sangat gelap guys. Kalau yang pro player untuk player main game ini, tolong saya. Saya baru 1 jam record udah males record gitu loh, nge-lag minta dari server cuy. Jamban ini kali sumpah guys. Gini gimana saya mau buat rumah lagi guys. Gila, ini ada zombie. Nah di sini kita bikin apa di sini guys? Saya punya ide. Kalian pernah camping gak? Aduh capek banget kita sumpah. Kalian pernah camping gak? Itu dia yang saya akan bikin. Kita akan gitu ya guys. Cool apa nih? Putih, merah, ini enggak. Pagar guys. Pagar bahasa Inggrisnya apa guys? Nah udah guys, di sini udah malam, sana kita tidur guys. Tidur ngantuk saya guys. Udah pagi, villager bangunnya jam 5. sahur udah telat. Sudah sahur guys, saya lagi menjalankan puasa, sudah sahur guys di Minecraft. Mama spider oke, kita bakal bikin 3 blok. Kita bukan bakal bikin 3, 1, 2, 3. Nah udah ya guys, karena udah kan ntar ini
Atau ini bakal jadi ribet guys, karena ini ngelag guys. Ini game banyak banget iklannya, ya Allah ya Robi. Dan kaki saya gatel guys. Kita bikin di sini tuh. Bikin puasa tuh. Udah jadi. Sama seperti di belakangnya kita pakai. Nongol putih udah gitu, putih yang namanya itu. Nah sini ntar kita taruh barang-barangnya. Ntar paling kita cuma butuh bed doang kan, bed sama chest, bed sama chest. Oke kan di maaf guys agak berisik di sebelah karena ada pembangunan rumah guys, kuli. Oke di sini kita bakal bikin lagi ya, udah pegang gas sekarang harus ditonton terus. Kuda yang kesini, kuda tuh guys, kenapa nggak nge-like guys? Tunggu. Ya Allah, village saya pada kumpul di sini guys. Pantesan di sini nggak nge-like loh.
Nggak terlalu sih. Di sini langsung aja kita kasih. Udah jangan tidur. Tadi berapa sih? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Apa lagi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke. Hampir kepencet. Kameranya mati sambil goyang. Bisa karena banget pigi. Mirip guys, jadi dan kita akan bikin lagi guys. Di sini kita akan bikin warna hijau aja. Warnanya sih saya guys, menurut kalian saya pro build juga guys. Apakah saya mirip seperti Azre Alon, Bang Azre maksudnya? Dan kalian subscribe channel youtuber yang lain juga guys, youtuber Minecraft dan youtuber ya yang lain. Oke, kalian ntar kalau komen apakah kalian setuju kalau saya bakal bikin yang namanya itu channel Roblox. Oke, tempat Roblox guys. Kenapa kalian tahu Roblox? Kita cepet udah kayak Jorge guys. Tapi masih cepetan Jorge first in Bang Jorge. Misi woi, kuda lumping apa ngasih hidung ah? Kok kira kok kayak ada yang aneh, kayak muka cuy ngiroy mod. Kita naik guys, model apa maksudnya saya mau pergi. Nah, ntar kita bikin vlog. Kita butuh namanya itu saddle guys, shadow dan armor horse. Armor kuda apa namanya? Horse armor ya. Saya sih nggak terlalu mau tahu game Minecraft guys. Belum tahu.
Shadow tuh. Shadow tulisannya. Oh ini. Sama armor. Gelap gitu ya. Ini rumah guys. Kok nggak bisa ya? Gimana ini? Gimana caranya cuy? Gimana? Ya elah, sesat guys. Sudahlah. Jam berapa? Kita nyari kuda. Nah, ini bagus nih. Kok nggak bisa dah? Mau tidak? Kemana? Mau tidak? Itu foto kayaknya. Mantap. Terus kalau nggak salah kita butuh pancingan. Pancingan yang nontonnya itu. Saya nggak tahu namanya apa guys, saya lupa. Pancing ada wortelnya, nah ini dia. Oh, seru guys. Ngoek, ngoek, ngoek. Oke, sekarang kita pergi. Kita ada desa. Dadah guys, semangkok.
Oke guys, baiklah ini aku akan pergi bentar ke tempat impian. Kita sebagai kepala desa guys, babi seman. Oh ini babi saja. Sini. Apa sih ini ya? Kamu
sebanyak-banyaknya. Salah, maaf. Masuk. Nomor 2 yang udah. Ya. Kenapa? Carrot ya. Siapa yang mau carrot? Siapa yang mau carrot? Siapa yang mau carrot? Saya. Siapa yang
sampah ini kelihatan. Oke, sepertinya ini banyak. Ya udah guys, kalau gitu sampai di sini videonya. Jangan lupa like, komen, subscribe, serta upload. Entah berapa menit ini, 31. Dadah.